Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua tus na, tau ntev loo uas tsis khoom tuaj video rau nej sawv daws saib lawm, rau qhov ntu no los muaj hauj lwm hauv vaj hauv tsev ntau ntau thiab ces tsis khoom ua video lawm. Hnub no kuj yog vaaj sij hawm thiab kuv yuav tuaj ua ib qho video qhia txog uas kev mus saib cov khaub YouTube uas lawv ua los ntev ntev saib lawv tau nyiaj li cas na. Los yog tias yus saib yus tus los kuj tau ib yam thiab mas, thiab saib lwm tus YouTube saib lawv ho ib lub hlis no tau nyiaj li cas thiab ib lub xyoos tau nyiaj li cas na. Kev saib no mas nws muaj ntau vib thim tab sis hnub no kuv yuav qhia vib thim uas yooj yim tshaj plaws ua ntej na. Yooj yim xwb. Nej sim lub app no na, lub liab liab na, kuv coj peb download no ua ntej tso yom. Mus hauv Play Store na, ces nej mus sau hais tias how much na. Nej mus sau how much no ces nws yuav tshwm no na, nws yuav yog lub no ntag, lub saum toj ntag. Ces kuv lub ces kuv twb install, kuv xov tooj tas ntag, kuv twb tiv taaj tas lawm. Ces nws yuav tshwm no, nws yuav tshwm qhov open qhov pawj no xwb. Yog nej tsis tau install ces nej install na. Ces mus pawj tam sim. Thaum mus txog hauv lub app no ces nws yuav tsis muaj zoo ib yam li tsis tshwm naj taag li tom koj mus tom YouTube na, nws yuav tshwm li no xwb. Ces koj nyiam leej twg li no ces koj mam mus saib leej twg li no yom. Piv txwv yog piv txwv kuv muab tij laug Kuv Loos tus YouTube coj los ua piv txwv na. Piv txwv hais tias tij laug Kuv Loos no ces mus rau lub khun hav na. Ces mus sau tij laug Kuv Loos npe. Li no. Ces khun hav xwb. Nws yuav tshwm los na, nws yog tus saum toj no na. Tam sim no tshwm los lawm yom. Sab tom no ces yog cov neeg uas tiv tam na, cov neeg uas raws tij laug Kuv Loos, cov neeg uas subscribe. Qhov no ces nyob view, sab tom no ces tij laug Kuv Loos cov video na. Ho sab tom no ces yog qhab tam, qhab tam, sab tom yog qhab xum. Sab no yog sab qis tshaj, yog sab no sab tshiab tshaj ntawm ib hnub no yog tias lub sij hawm no no xav yom, thiab lub hli uas tsis tau tau txwm hli no. Qhov tau qis tshaj ces yog 15 dollar na, ho qhov tau siab tshaj ces 255 dollar. Ho hauv no ces ib lub hlis os, ib lub hlis ces, ib lub hlis qhov tau qis tshaj yog 479 dollar, siab tshaj yog 76 dollar, 7.66 dollar na. Qhov no ib xyoos na, yooj yim no xwb yom. Peb ho mus saib tus tshiab. Sawv daws tos tib pliag. Tus tshiab ces mus ces sau khun hav tshiab xwb. Kuv yuav muab tij laug Ntsais Vaj tus los ua piv txwv yom. Ua ntau tus luaj tsis paub tias xyov yog tus twg thiaj yog tus tseeb tiag na. Rau qhov tias Ntsais coob coob na yom. Mus saib tus saum toj xwb yom. No na, nws yuav zoo ib yam li qub xwb na yom. Sab no ces yog qhab tam, sab no ces qhab xum na. Tus no xyov tias puas yog tij laug Ntsais tus vim rau qhov muaj 10 zaj na yom, 10 zaj video xwb. Xyov yog tsis yog tab sis mas kuj daim duab kuj yog ces tsuas yog li no xwb. Yooj yim xwb na, sawv daws tej zaum yeej nkag siab lawm, ib txhia ces yeej nkag siab tab sis mas tshuav cov ho tsis tau nkag siab. Tshuav qhov twg nej tsis nkag siab los sau ntawv nug kuv tau na. Tseem muaj ntau vib thim thiab tab sis lwm lub sij hawm muaj sij hawm no kuv mam qhia vib thim txuas ntxiv na. Li no xwb yom, yog tias koj nyiam thiab no pab nias tiv tam rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau.